مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi atini mahabbataka wa ma'rifataka. Amma ba'd. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Puji syukur orang sami-sami panjatkeun ka hadirat Allahu Rabbul Ghafur. Shalawat mi wasalam semoga tercurah limpahkan ke hadirat junjunan kita sang pendobrak kebatilan, penegak keadilan, panglima besar revolusi Islam, Habibana wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala bahwasanya pada kesempatan singkat pertemuan rutinitas di perkumpulan majelis taklim gerak rasa, di mana kegiatan diantaranya adalah thalabul ilmi. Mudah-mudahan waktu yang kita manfaatkan pada kesempatan ini bisa bermanfaat. Amin. Dan bisa menjadi amal soleh yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Kenapa di dalam majelis taklim gerak rasa itu ada kegiatan taklim? Karena Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berpesan, la tafroh illa biziyadatil ilmi wal amal. Urang teh ulah sok bunga gembira kecuali biziyadatil ilmi wal amal. Tapi kabungah urang bahagiana urang teh kudua, hiji bertambahna ilmu, kedua bertambah amal. Karena orang sebagai umat muslim memeluk agama Islam dengan keyakinan sepenuh hati, tentu ada kewajiban mengetahui diantaranya adalah hukum-hukum syara. Hukum syara itu hukum agama Islam. Jadi dengan taklim ini kita bisa mengetahui. Jadi orang teh bisa nganyahokeun kunaon cenah bahasana campur nya hitung-hitung ngaredok we ieu mah. Insyaallah da urang Sunda mung teu tertutup kemungkinan aya nu teu ngarti oge. Tapi mudah-mudahan ilmu nu ku urang digarap, dipahami sing menjadikeun atanapi jadi sesuai doa anu sok dibiasakeun ketika urang thalabul ilmi, diantarana Allahumma zidni ilma. Ya Allah tambahkan ilmu. Kemudian doa selanjutnya setelah ditambah ilmu itu adalah warzuqni fahman, diberi rizki oleh Allah Subhanahu wa taala bisa memahami. Ya, di antaranya itu. Maka sebagai umat Islam yang pertama kita harus mengetahui. Jadi orang teh kudunya hau cicing di Islam teh, aturan Islam teh aya sabaraha hiji. Ya, sebetulnya banyak mung disebut syariat Islam, hukum syara disebutna aya 5. Pertama aya nu disebutkeun wajib, yang kedua aya nu disebutkeun haram, yang ketiga aya nu disebutkeun sunat, nu kaopat aya nu disebutkeun makruh, nu kalima wenang. Nah, semua perkara sadayana anu terjadi, perkara apapun hukum moal lepas tinu 5 tadi. Di antarana aya nu disebutkeun urang kedah takwa. Di Al-Qur'an perintah Allah, ya ayyuhalladzina amanu taqullah. Ketika kita berikrar bahwa kita iman kepada Allah, di antaranya adalah kewajiban kita bertakwa. Takwa itu banyak ta'rif ulama, di antaranya adalah menjauhi yang haram, melaksanakan yang wajib. Itu 2. Jadi kewajiban kita sebagai umat Islam, umat muslim, menjauhi yang haram, lakukan, kerjakan yang wajib. Berarti ketika ada kewajiban menjauhi yang haram, otomatis kita harus memiliki keilmuan mengetahui hal-hal yang haram.
mungkin bukan berhusnudon, bukan bersudon, bukan berburuk sangka, tapi kita merasa kepada diri kita sendiri, kita yang hadir di sini pun pasti banyak melampaui batas ataupun banyak menjalankan ataupun loba nama urang teh hirup teh migawe anu diharamkeun. Kenapa? Hiji mungkin karena ketidaktahuan, kedua mungkin oge sengaja, katilu mungkin wae noyod gitu, Resep. nah eta resep kanu haram-haram teh da memang bahasa hadis ge jelas bahwa kasayan kealusan kebaikan mah hupat bil makari, al jannatu hupat bil makari. Ari pisurgaeun mah pi aluseun, halangan rintangan oge berbagai macam, luar biasa. Tapi wan naruh hupat bisyahawat, tapi pinarakaeun mah didorongna teh ku keinginan. Mata yakin urang mah hirup teh loba ngarempak nu dilarang. Eta diantarana diantawis anu paling mayoritas, nu paling signifikan menjadi dosa, anu eta dosa teh kadang-kadang teu disadari, termasuk ku urang nu hadir di dieu, dosa seksual. Itu paling mayoritas karena menurut ahli kesehatan, orang-orang yang memang ahli di dalam jiwa, otak manusia dan perempuan dan laki-laki itu beda. Karena lebih besar otak laki-laki itu seksualnya tinggi. Jadi wajarnya mun laki bala leger, naon sababna dibedakeun ku Allah ge. Lalaki mah lega otak seksualna teh. Mata lalaki lamun geus aya kahayang hesanahan. Komo ku zaman kiwari, pamajikan init ka Saudi, salaki sorangan di imah. Sementara kebutuhan syahwat teu bisa dihalang-halang. Sehingga terjadi we hal kecil. Ya, anu hal kecil eta teh justru karena ketidaktahuan ilmu asa ngarasa teu dosa. Nah, itunya diantarana. Mungkin rada paham lah nu hadir di dia urusan nu kitu mah. Ya, apalagi jomblo-jomblo merana gitu tah. Anu geus bertahan puluhan tahun. Nya da si eta mah kan teu bisa dipager nya. Eta diantarana. Justru maksiat mayoritas dilakukan karena syahwat. Itu diantarana. Maka timbullah di zaman sekarang ada yang disebut dengan hubungan seksual sesama jenis. Disebut laki-laki dan laki-laki homo seksual. Ada lagi gay yang ngadu pedang, aya deui awewe jeung awewe ngadu gaplok disebutna teh lesbi. Itu kan dosa-dosa yang timbul dari syahwat. Itu diantaranya. Ya, untuk saat ini mungkin sesi pertanyaan dulu sebelum melangkah ke hukum-hukum yang lain, karena yang kita bahas itu adalah sesuatu yang memang banyak terjadi. Mungkin ada pertanyaan dari yang hadir, bisa rek nanya gitu. Tapi kadang-kadang kan urusan ukieu mah nyaho hayang nanya hayang tapi era gitu. Nah, eta silahkan bisa ada anu wanter gitu. Saya Ustad. Ya, siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih Ustad atas waktunya. Ini Ustad, saya mau bertanya. Sok, mangga. Tapi ada malu sedikit lah, tidak apa-apa ya Ustad ya. Enggak apa-apa. Malu itu yang penting jangan memalukan. Siap, siap. Era mah kenanya tapi tong eraan. Sok. Ini Ustad, yang mau saya tanyakan cuma satu. Sok rek loba ge kenanya. Hukum onani dalam Islam bagaimana Ustad? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Onani itu bahasa Sundana teh naon da teh nya? Cokbun. Astagfirullah. Bahasa Sunda. Onani dalam Islam itu bukan hal yang baru sebetulnya. Cuman di sini ulama sepakat madhab yang 4 bahwa onani itu hukumnya haram. Hukumnya haram. Hukumnya haram kecuali
ada pengecualian haramnya itu ada rukhsah, bahasa agamanya itu ada rukhsah. Apa rukhsahnya? Ini, kalau kita sengaja untuk mencari kenikmatan, untuk memuaskan dengan onani tersebut, maka itu hukumnya haram dan hukumnya dosa. Gimana kalau begini? Onaninya itu dengan alasan. Pertama, alasannya itu misal bojona di Saudi. Sementara lamun teu direpehan, pan saya mah lamun geus hudang hese direpehan. Gitu. Sementara studi bandingna pamajikan jauh, bojo jauh, terus saya tak kekeh. Studi banding ketika lamun teu dikaluarkeun ku sorangan, indikasina bisa-bisa terjerumus karena zina. Akhirnya yang naon? Jablay. Ya, anu kira-kira 200.000 bari yang saya lah gitu. Eta ketika lamun teu dilaksanakeun bisa terjerumus karena zina, maka ulama haram tersebut muasalna haram tadi ya, aya rukhsah. Jadi diperbolehkan dengan satu catatan 3. Pertama, takut kepada zina. Jadi lamun teu kitu teh mah pasti zina ieu mah ya. Yakin pokona mah, mesti kuat. Ya, bari aya nu marurah deui. Lamun teu kitu teh mah pasti zina. Itu pertama alasan. Yang kedua, jangan di tempat yang bersih. Disadiakeun misal kasurna empuk digenah-genah, komo bari nonton film Nah, itu jelas-jelas haram. Ini mah asal sekedar syahwat sudah tegangan tinggi, itu kuat, lamun ditahan pasti zina, ya udah. Jalannya asal gejrot adalah udah. Itu istilahnya. Ya, jadi bukan berarti dibolehkan selalu. Karena kalau dibiasakan nanti akan terbiasa dan kemudian akan mencara rokoknya sama ketagihan. Ya, jadi kalau misal di kondisi terdesak daripada zina, terus kemudian di tempat yang memang kotor, misal di WC ataupun mun baheula mah di kolong imah gitu tah, anu teu merenah-merenah digenah-genah. Ya. Yang ketiga, tidak membiasakan seperti itu. Jadi mencari solusi lain. Mana diantaranya? Hadis Rasul yang menjelaskan, ya ma'syaras syabab man istata'a minkumul ba'at falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj fa illam yastati fa alaihi bisawm. Rasul memberi solusi khusus kepada orang-orang yang mungkin belum nikah tapi syahwatnya sudah meledak-ledak, ataupun mungkin istrinya jauh, misal di Arab Saudi ataupun di Irak berperang misal, ataupun misalkan bojona di bumi sakit, itu bisa melayani, syahwatnya luar biasa. Tapi ketika mampu menikah, silahkan menikah untuk orang yang belum menikah, syabab, anak muda. Tapi ketika tidak mampu menikah karena ba'at, biayanya belum ada, ceweknya pun belum ada, sementara si otong tetap totojrok. Nah, apa solusinya? Solusinya fa illam yastati fa alaihi bisawm. Perbanyaklah berpuasa. Kenapa Rasul menganjurkan untuk mengurangi syahwat berpuasa? Karena seiring makanan kita atur puasa, maka syahwat itu pun akan mengendor. Jadi lamun puasa mah syahwatnya moal pati kenceng. Contoh di bulan puasa, bulan Ramadan, karena lapar dari pagi sampai maghrib, tidak makan tidak minum, otomatis syahwat pun tidak sekenceng ketika kita hari-hari biasa di luar Ramadan. Itu solusinya. Jadi kepada jomblo-jomblo hebat, memang istilahnya tidak kuat menahan syahwat daripada zina, itu 2 kali dosanya. Mendingan banyak berpuasa. Kenapa? Karena ketika kita banyak berpuasa, Allah akan mengurangi syahwat kita. Dalam artian mua ripuh-ripuh teuing gitu. Hari di bawah puasa, itu solusi ti Rasul. Ini ulama sepakat kalau hukum asalnya onani itu adalah haram, kecuali dikecualikan. Boleh
kalau memenuhi syarat. Pertama tadi hiji ulah naon, ulah sampai ketika henteu onani eta kana zina. Yang kedua, usahakan hanya sekedar melampiaskan ketika sudah memuncak mesti kuat gitu. Udah we. Harita keneh di dinya nya. Tapi ku sorangan dia di jadi hite ku leungeun sorangan, ulah nitah leungeun batur mah damungeun atuh. Sah nu daekeun barina nya, kecuali ku leungeun pamajikan. Mata dina Al-Qur'an surah Al-Mu'minun ini menjadi standar, menjadi dalil bahwa kita sebagai umat muslim harus menjaga kemaluan kita, parji kita. Surat Al-Mu'minun di antaranya ayat ke-5. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum. Al-ayah ini menjadi standar bahwa orang-orang bakal menang kebahagiaan di akhirat khususna oge di dunia eta cenah orang-orang nu bisa menjaga parzina li furujihim teh. Kehormatanana, kemaluanana henteu ucas-acos ka mana-mani. Illa ala azwajihim, kecuali keur bojona, nya keur istrina. Sami ya hukum sami ka istri ge. Ya. Istri misalkan salakina jauh gitu. Geus teu kuat, kumaha atuh carana daripada zina, daripada selingkuh, geus we neangan bonteng nu gede. Nah, itu sakalina tapi entong berlebihan. Asal sekedar mun cara geus teu kuat teh mah da biasana nya lalaki mah memang kitu. Lamun geus teu kuat-kuat teuing mah ripuh gitu. Tah sekadar harita sebab lamun geus dibiasakeun jadi keterbiasaan engkena jadi ketagihan eta nu bahaya. Engke aya efek sampingna deui lamun minang onani teh. Nya kenapa? Karena air mani itu luar biasa anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Ya, satu tetes air mani bisa menjadi ribuan orang. Jadi urang nu hadir di dieu diciptakeun ku Allah syariat sababiahna tina cai mani. Ya, lamun ku Allah dijadikeun sakali jeung pamajikan bertempur sasenok misal. Lamun dijadikeun teuing sabaraha miliareun. Pijelemaeun teh. Tapi ku Allah kudroh Allah paling-paling aya oge nu kembar 2, 3. Padahal eta teh lamun dijadikeun kabeh mah tina sasenok teh teuing jadi sabaraha miliareun jelema. Ya, itu luar biasa mata tongsok dinya nya Bisi nu dipikeun teh pi presiden